Värskes episoodis Lennult selgeks heidame pilgu lennutegevuse juhataja tööle. Ehk on täna elektrit täis. Aga ei ole täis kui aeg, nii ongi. Kas Kristel suudab pingelises situatsioonis rahulikuks jääda? Kliendi teenindus, meil on suurem jama. Ühen täna. Lennuoperatsioonide juht Kristel Kule. Kopi. Ryanair Tallinn, Stockholm. Meil on kargas kaks reisijat. Ma lendan su reisijatega ära, et tuleks kuidagi maha rahustada. Pangena teenile, ma tegelen ise. Tere! Me oleme vist vale lennuki peale sattunud. Me pidime minema Hiiumaale surfilaagrisse. Tervist! Kõigepealt hingame hästi rahulikult sisse. Välja. Ja te olete 11 kilometri kõrgusel, teil on ajul praegu väga palju hakkuja. Aga me peame ju Hiiumaale kuidagi saama. Mida me siis tegema peame? Jaa, palun oodake. Käivita hädaolukorra protokoll, võtta parda meeskonnaga ühendust viinadolukorraga kurssi, teavita varulennu jaama, teavita maapealset teenindust ja päästeteenistust. Kas te olete ka langevarju hüpete peale mõelnud? Langevarju? Mis? Kas teadsid, et ühe lennu sihtpunkti toimetamise taga on väga paljude lennundusvaldkonna spetsialistide töö? Lennunduskorralduse eriala pakub sulle võimalust olla osa taustajõust, mis vaatab, et lennunduses oleks kord majas ja väed juhatatud. See eriala tutvustab sulle erinevaid valdkondi majandusest, finantsanalüüsist, turunduse ja lendude planeerimiseni välja. Ehk siis suhteliselt kõike, mida on vaja ühe eduka lennundusettevõtte toimimiseks. Lennunduskorralduse vilistlaste seas on nii lennufirmade juhte kui ka tippspetsialiste ohutuse, kvaliteedi, jätkusuutlikkuse, julgestuse, turunduse ja finantside vallas. Ja seda nii Eestis kui ka välismaal. Nii et korralda endale kõrge lennuga tulevik ja vali lennunduskorraldus.